Mông anei kâo lŏ bi bang mĭt wa ênuk ƀuôn sang khăp ing, tlei anei tlam anei kơ mei kiăng mđung đĭ hăng tlei yăl dliê. Ruă ruê hăng tlei ƀing knŭk kna Yuăn anei hăng tlei lu mta ñu ngă kdră kơ ană ƀuôn sang kơ ñu, plei pla kơ ñu pô. Yua anăn tlei anei mei brei ih ƀuh rup tlei video hăng tlei kơ ană ƀuôn sang ñu, ñu kiăng mă prai sang gơ̆, leh mă lŏn, leh dơ̆ng brei mnuih čar tač êngao dôk. Leh lŏn ala anei lĕ, ƀu djŏ lŏn ala kơ ană ƀuôn sang pô phŭn ôh ñu lĕ. Lŏn ană ƀuôn sang kơ ñu pô. Lŏn ala anăn lŏn ala kơ knŭk kna. Yua anăn lŏn ala knŭk kna yua kơt lĕ, tơdah ñu lĕ lŏn ala knŭk kna lĕ, hiưm pă lĕ ñu kăp brei ƀiă đô tơgơ̆. Yua anei, tlei anei lĕ, ta ƀuh kơ bi bang, bruă tlei knŭk kna ñu ngă anei lĕ, Yuăn pia kăn đặt câu hỏi kơ bi bang tlei anei. Bi tơdah lŏn knŭk kna hiưm pă lĕ kăp ƀiă đô. Nguyên nhân ƀiă đô kơ tŭ yua kơ ñu. Anei sa anih, ƀai anih, kơ mă bruă, kơ anih thị trấn đuč, mĭt wa. Ka ƀuh lĕ thôn quê. Lu mnuih mkăn dơ̆ng kơ ñu ngă msĕ hăng tlei anei. Anăn tlei anei mei kiăng mđung hăng tlei ruă ruê brei ih ƀuh klă kơ tlei ană ƀuôn sang ñu rŭng răng. Đĭ hăng čuôr sang, lĕ kiăng kơ tâo trŭn, tơdah lĕ ană ƀuôn sang, lĕ ƀu kdơ̆ng ôh, leh dơ̆ng lŏn ala, leh wăt pơ̆k sang, ñu čumă tŭ yơh. Yua tui mei brei ih dlăng video leh rup anei kâo hriê kiăng rup anei ih ƀuh yơh anei. Yua anei, ih dlăng yơh. Leh rup anei. Rup anei mĭt wa, yơh anei. Leh rup anei anei. Anăn ih hmư̆ ƀiă kơ tlei ñu pơhiăp hăng tlei ƀuôn sang. Ñu ngă bruă hăng tlei pưk pet kơ ană plei pla. Ih dlăng kơ pŏk Facebook anei. Gia En anei. Anăn ih dlăng. Ôi, anei ih dlăng anei. Brei ñu kơ dŏng, brei công an nao mŭt hlăm tah sang, hlăm plư̆ sang, hlăm anei ñu ngă. Ôi, cái này. Ƀuh mĭt wa, ih dlăng anei. Đó. Yua anăn tlei anei ta ƀuh kơ bi bang hdră kơ ñu ngă bruă hăng ană ƀuôn sang kơ ñu pô. Leh dơ̆ng ƀuh mâo tlei khăp, leh tŭ yua kơ ñu pô ôh. Yua anăn rĭm hrei mông kơ mei mđung hăng tlei yăl dliê, ruă ruê knŭk kna kơ đảng cộng sản Việt Nam. Dăng Yuăn ñu pô ană tring ah, ñu kăn ktŭn, leh kăn huĭ leh. Ƀai jai kơ ană ƀuôn sang mâo tơña Dega ta. Yua anăn hă anei mnuih ih dlăng yơh, mơ̆ng quốc hội. Hdei kơ Yuăn Bắc lu, kơ ƀuôn lŏn Yuăn Nam, kơ ƀuôn lŏn ƀai ană Jrai ta rơbê ƀuh mâo dôk mơ̆ng quốc hội sa mta leh kơ dôk. Ană ƀuôn sang ngă bruă kơ ñu. Dôk mơ̆ng xã, dôk mơ̆ng huyện đuč ñu brei. Pơ mơ̆ng tỉnh, leh trung ương, ñu brei mă ană ƀuôn sang anăn mơ̆ng dôk. Tui anih mia ƀuh khua Tây Nguyên leh ñu brei dôk, hlâo dih Ksor Ñăm. Dôk ƀai tỉnh dih mơh. Kơ dôk ƀuôn lŏn dôk Ksor Phước. Ih ƀuh mơh. Pơ ană ƀuôn sang hlei lĕ nao dôk pă thủ đô pă dih, trung ương ñu dih. Mâo mơh, ƀu mâo ôh, hdei kơ Yuăn sel đuč. Pơ ñu lĕ bi bang mnuih 54 anh em dân tộc ñu lĕ, ñu dưm tiap bruă wă, tơdah ñu thâo khăp kơ ƀuôn sang anei yơh. Ñu thâo lăng kơ ană mnuih tăm tư̆ tăm đơr. Pơ anei hiưm pă. Yua anăn mei dưm brei rup ih ƀuh tlôn anei hiưm pă lĕ, rĭm diñu phŏng đĭ đài an ninh anei lĕ, kơ bruă mă anei lĕ. Hăng tlei knŏng ñu plư, blĭč mdar kơ ană ƀuôn sang plei pla pô đuč. Yua anăn lu anih, lu kwar anei mĭt wa. Ta ƀuh kơ bruă kơ ñu ngă. Anăn ƀing tơpul an ninh lĕ ñu pă, ñu mă kơ tlei soh kơ ană ƀuôn sang ta lĕ ñu kñăm kiăng ƀuh prăk. Hă anei ană ƀuôn sang ta hăng tlei pô tơpul hkum bruă. Lu kơ ƀing tơpul hkum bruă, ƀing tơpul knŭk kna pôlis ñu pô mơh, công an ñu pô đuč lu. Pơ ană ƀuôn sang ƀuh mâo ôh. Hlăm sa čô ană ƀuôn sang, ih thâo mơh ară anei ñu ngă mă bruă gĭt gai mơ̆ng knŭk kna ñu pô. Hlăm sa čô công an, mơ̆ng anăn ñu kết hợp giao thông mâo công an, kiăng công an dơ̆ng bộ đội, kiăng bộ đội dơ̆ng du kích, kiăng du kích cơ động, kiăng cơ động bảo vệ. Ih ƀuh mơh. Hlăm sa čô, ñu kiă kriê ƀuôn sang. Anăn ñu phak ană ƀuôn sang ta mă deh đa hiưm pă. Ñu phak hlăm sa čô mnuih 7 triệu ƀu djăp ôh, ñu phak 10 triệu kah. Một đầu người, ñu phak ană ƀuôn sang ta đĭ tham gia giao thông. Anăn hơnei yua thŏng ană ƀuôn sang ñu ƀu thâo nao ngă tah hiưm pă, ñu dŏng plư ƀơ̆ng lăn. Dơ̆ng yơh. Yua anăn mĭt wa, kơ tlei anei mei brei ih ƀuh klă thâo pơñen kơ bi păng bruă hdră kơ ñu ngă. Anăn tlei video ih ƀuh leh kơ tlei mơ̆ng anei hăng tlei bruă kơ ñu ngă anei lĕ hiưm pă. Anei ih ƀuh. Ñu kiăng prai, kiăng pơđuč kơ bi păng ană ƀuôn sang tăm yơh. Leh dơ̆ng anei, mâo ƀing tơpul mă bruă arăng duah ñu mâo plĕ phung hđeh mơ̆ng hlŭng klăm. Yua anăn. Jing, kơ tlei anei lĕ yua pơrčah kơ yua kơ tơnao ia mơh, wăt kơ kuai pơk hmăng sô dôk. Yua anăn, anăn mei brei ih hmư̆ asăp kơ tlei ruai anei. Người thân trong gia đình đã có cuộc trò chuyện đến xót lòng. Cháu học rất giỏi, chỉ vì tự kiếm tiền đóng học phí mà ra cớ sự hôm nay. Cùng lúc một nhân chứng kể, lúc mới gặp nạn, mọi người đưa dây xuống, cháu đã bám dây lên được 1 mét, sau đó buông dây. Đáng nói, thủ phạm đã bắt đầu lộ diện, vụ việc bắt đầu có những điểm trùng hợp rợn người với bé gái 8 năm về trước. Čŏ, yua anăn ih ƀuh leh, tlei anei mĭt wa, dăng Yuăn ñu pô, ih ƀuh leh anei, kơ tlei ñu ngă bruă. Leh dơ̆ng hăng tlei prai kơ ană čô ñu pô yơh. Anăn yơh. Lu dŭm ta ñu bi păng kơ bruă kơ ñu đối với Đảng Cộng sản Việt Nam. Ƀu mâo tlei khăp pap kơ ană ƀuôn sang plei pla kơ ñu pô. Yua anăn ayŏng adei ah, mei pơdah kơ tlei rĭm mnĭt mông, brei ih ƀuh klă thâo pơñen hăng tlei ñu ngă thủ đoạn lu mta, lu anih. Kơ tlei ngă sat anei. Ih dlăng kơ tlei anei, kơ tlei ñu mtô kơ ană ƀuôn sang kiăng hrăm rơgơi ñu anei. Mtô kơ tlei msĕ hăng tlei ƀing asâo kra pui yơh. Tư tưởng Hồ Chí Minh anei. Pơhrăm ƀôp kơ asâo bơnê. Ih dlăng anei tring ah. Tư tưởng Hồ Chí Minh anăn klă ñu năm ñu hrăm pơhrăm anei. Anăn djai tĭ ñu ñu lĕ anei. Brei hđeh hrăm ti anei mơh. Anăn hơnei tị nạn xã hội lu mơai Việt Nam hơnei wăt ană Đê, ană Đê, ană Jrai, ană Bahnar msĕ mơh. Yua anăn ană tring ah. Yua anăn ta ƀuh lu mta tlei soh sat ti ñu ƀuh mâo tlei hiam sam ta lĕ kơt ôh. Anăn tlei bi păng bruă ñu lĕ hãy đứng lên đòi tự do, dân chủ cho Việt Nam. Yua kơ tlei ñu kiăng iêu mthưr kơ tlei anei. Tlei iêu mthưr kơ tlei anei bi păng mnuih yua dah lăn čar Việt Nam, knŭk kna phung roh, ƀu mâo tlei rngai, leh dơ̆ng hăng tlei đăp năng lăn ala kơ ta pô. Yua anăn mĭt wa. Anăn tĭng, tŭm klŭm kơ mei yăt leh tơdah mei ruê djăp jang tăm lĕ sĭt nik ƀuh mâo mông ayŏng adei ah. Anăn sơkai anei dơ̆ng mei leh dơ̆ng đất nước mình ngô quốc phải không an. Anei ih hmư̆ kơ tlei hiăp anei dơ̆ng. Chào buổi sáng trên đất nước Hoa Kỳ tự do và chào buổi tối bên quê nhà đất mẹ Việt Nam. Anei sơkai anei mâo mnuih Việt Nam mơh, Yuăn mơh, ñu dôk pă Việt Nam, pă čar Mi dih hăng tlei rngai hŏk ak tlei tự do. Yua kơ lăn čar arăng, arăng tui, ta tui dê dôk čar arăng ta rơkâo. Ƀing Yuăn ñu hŏk ak rơkâo iêu tự do. Pô hiưm pă lăn čar tự do, lăn čar Việt Nam. Yua anăn tlei anei ih ƀuh klă thâo pơñen mĭt wa. Anăn brei sơkai anei pơhiăp dơ̆ng hăng tlei ih hmư̆ kơ tlei ñu hdĭp pơ čar tač êngao dih. Chưa có một cái nơi nào, chưa có một cái nơi nào mà làm hết. Thành thử ra đó là những cái gì mà để trả lời cho cái thằng mà Thiếu tướng Nguyễn Mạnh Hùng được mệnh danh là coi như là Bộ trưởng Bộ Truyền thông và Thông tin ngày hôm nay đó, đưa cái người dân, đưa cái người dân coi như là đi chết ở cái nơi rừng thiêng nước độc, thì bảo rằng là đi kinh tế mới sau khi mà cướp được cái miền Nam, anh chị em thấy không? Rồi xua đuổi người Hoa, xua đuổi người Hoa vượt biển, nói đúng hơn là đi vượt biên, chứ không có cái chuyện mà coi như là đi đâu hết. Để mà lấy nhà, để mà lấy vàng, lấy nhà chưa đủ rồi lấy vàng. Mà Anăn yơh, mei kiăng pơdah kơ áp dụng mô tô kiăng ană ƀuôn sang ta ƀuh kơ tlei anei ih ƀuh mơh. Yua kơ tlei ñu ngă kơ ană ƀuôn sang ta pô đuĕ čar dih yua anei. Ñu kiăng mă lăn, leh mă tŭ sang, leh ñu cai trị dih ñu kiăng. Săm tlei anăn Yuăn pia ñu sai lầm quá lớn. Ih thâo mơh, mơ̆ng arăng đuĕ anăn ñu iêu anăn, tlei pơhiăp Yuăn ñu pia ñu iêu hiưm pă. Đánh giặc chạy đi, không bao giờ đánh giặc trở lại. Săm anei lĕ ƀu djŏ chạy đi ôh, có thể chạy lại. Hiưm pă lĕ, yua dah ñu ƀu djŏ ñu đánh Mi ôh jing, ƀu djŏ ñu đánh Trung Quốc ôh, ƀu djŏ đánh Pháp ôh, anei ñu chính đánh dân ñu pô, ană ƀuôn sang ñu pô. Yua anăn ană ƀuôn sang ñu prăp mĭt thâo kdŏng, hăng klei pơhiăp leh kiăng prai ti ñu pô mơh anei. Yua anăn ñu soh klei bhiăn ñu pơmĭn kơ ñu pô leh, yua anăn yua sai lầm. Ƀu mâo tui kơ wăn ôh jing. Anăn ih hmư̆ kơ klei anei dơ̆ng, sơkai anei ruă ruê anei. Lấy vàng á, là mỗi một người á, là bao nhiêu lượng vàng đó các anh chị em biết không? Thì bảo rằng á, là người Hoa hồi hương. Anh chị em ha, làm toàn là những cái chuyện là coi như là làm toàn là những cái chuyện kinh thiên động địa không à. Rồi á, cướp công, cướp công lao. lao động, bóc lột sức lao động của cái người dân khắp ba miền đất nước luôn, thì bảo rằng á là đi nghĩa vụ lao động. Anh chị em thấy không? Đi làm lao động có cái người nào mà được trả lương? Có cái người nào mà nhận được một cái đồng tiền lương nào không? Sau cái ngày mà được gọi rằng là cướp miền Nam, với cái ngôn xưng là đi nghĩa vụ lao động, ăn á thì bữa đói bữa no, ăn thì toàn là coi như là canh đại dương với lại nước. Người dân hãy mau mau. Làm gì có cái chuyện mà đem cái cờ Trung Quốc lên rồi sắp vào trong cái bảng bộ đội Việt Nam, làm gì có. Ok, mông anei bơni kơ abih bang ayŏng adei ƀuôn sang khăp, ayŏng anei hlâo abih mông leh, mâo mnĭt mông kmei mđung đĭ hăng klei ră ruê lu hloh dơ̆ng hăng Dega News. Čah abih bang, bơni abih bang.